Halo guys, aku hari ini tuh pengen bikin mainan, tapi nggak tahu pengen bikin mainan. Terus aku sekarang baru kepikiran nih. Aku udah siapin bahan. Jadi ini nih yang harus kita pakai buat bikin mainannya ya. Kertas, pertama-tama lipat kertasnya, belajar ya. Ini kita sulap. Nah, kalau udah begini, kita sulap dalamnya. Wow, udah. Mari kita lihat. Setengah doang, setengahnya jangan ya. Nah, sekarang potong ini supaya jadi ikat. Potongnya gini aja supaya nggak pakai cutter. Nah, terus kita bikin nih pola. Kalau udah gini, kita selotip pinggir-pinggirnya. Nah, udah diselotip nih. Maaf ya kalau berantak, aku nggak berbak. Udah gini, kalau udah begini kita masukin slime. Pinggirannya. Nah, kalau udah begini baru kita masukin slime. Tuh, 2 udah jadi. Maaf ya